Leiz faanx corc caeqv gaaiv mengh tien, diex duonx oc, nguaaiv guaix ciangx saanh, yaauc ndoh muc ndoh ciangx saanh, hieh saanh gueix lu sienx zuqc aac, kuei ndaanh weic loix lu ciangx mbeix joux naamh, joux nic joux hengh joux waac joux bienh, joux zeiv oc, joux dangh, fungx songv orn huv ndoh ciangx mbeix ceng zorc nic, nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv faanx oc, ndaanx yaac se seng doz zongx guon aav ndian, nyic seng lorqc maah oc, doz weic ndaauv, hic cie mbeix hic maah, saanx gueix oc, gorngv zoux seng oc, sorngx sorngx nzoih gorngv aav laamz, zoux seng sorngx sorngx nzoih haac gorngv nzoih nzoih, nzengc nzengc oc, gorngv faanx oc, ndaanx dengv cie mouz ndaauv, saanx ciangx muonh nguaaic eix zaamv nziex oc, saanx huv huv hetc. I laanh yie mbuo mueiz ga'naaiv daaih, lo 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 lo. Ih daaih njiemv mingh mbuo yie faaux naaiv mbuo daaih ih daaih cuotv wuov, mbuo ih daaih cuotv wuov, ih daaih cuotv naaiv laaix. Tập thể dục. Ndiangx-normh aqv, jangx yie gorngv jienv naaiv, mbuo ganh, mbuo ganh lorz ndiangx-normh. Mbuo ganh auv ndau ndiangx-normh da'civ, mbuo ganh zorqv. Mbuo ganh zorqv, mbuo ganh auv ndiangx-normh zorqv oc. Wuov dauh, wuov dauh longc zeiv yie zoux ziangx aqv. Nzangc mbuo ganh auv ndiangx-normh da'civ, mbuo ganh taux loh mbuo ganh zorqv zaux ndiqv. Tổ phá cứ ngại ha. Mbuo maiv daaih mborqv yaac lorh deix maiv nyanc leiz. Mueiz mborqv yie, yie mborqv mueiz naaiv nor mbae. Deix nor gaatv longx hnangv, baeqc deix mbaeqc yie niouv haaix mbui ziouc lorz ziangx ga'naaiv zuov loh. Gaatv. An jienv laaix. Nzauh naaiv zoih, nzaaux deix ga'naaiv an jienv. Mbuo gaengh zuoqc, ei laaix gaengh zuoqc wuonh tiamv. Nor yiem siang-lorngx ndaaih hnangv. Yiem mv maaiz gorn nyei. Daaih da'yietv da'nyeic muoz zoux da'yietv yiem mv maaiz aqv. Dangh gorx ziouc saanx, naanc naaiv yongh saanx tongx doz tienx luonx. Daaih hnoi div fuqv hiv guanv saax, siem mbic gorx nyienx hnoi waac guaix saanx. Tien haac guaix saanx aac duqv paav ngorc, sic nziex nziex mouc gorx siouv guaix zaux faanv faanv. Ndaix nzic yie saanx nzuonx daaih ceix, saamv youc gorx ziangh guoqv gorx yie nzoih laamc. Meix aac, fong ceng siang yuonh aac ndorngx ziangh guanx. Meix ndaauv daaih gorx jiem kuei apv maac zong cien maanc nienx. Baav cueix nyienx ganh nyienx sai nyienx sueih maaiz, nzuonx cueix siouv guaix gorx duqv saangv cuonx. Ndaix nzic gorx yie saanx nzuonx baaix ceng, m'sic caaix ziangh gorx caanx muonc ndengc. Fong ceng yuonh aac gorx ziouc saax ziouc ziangh guanx. Meix saanx daaih gorx laauc lic caanx buv jiem. Nyei zorc gorx nyuv waangc ndiev siang caax, yiec zorc gorx waangc huon aac m'juov muonc. Lengc bengx hiv mbic duqv paav miuc, duqv sic miuc sic baanh. Maaih nyaanh 20 bun mbuo guiux, maaih nyaanh mv bun mbuo guiux. Dorngh gorx diu saan daic zungv aqv. Yietc se douc haaix, yietc se zinh zeiv, yietc se nyaanh zinh, yietc se baac kaav lorh guien, yietc se lorh guien, koi jienv koi lorh koi guien koi kaav. Bung dongh yaangh mv bung, yietc se baac kaav, yietc se lorh guien oc. Yietc se zinh zeiv, baac kaav lorh guien, koi jienv koi lorh koi guien koi kaav, geu baav dorngh luoqc dingh dorngh gorx diu saan daic zungv aqv. Gorx diu saan daic ziangx. Tangh ziangh jun, gorx ziangh jun, ziouh ziangh jun. Jiex, jiex guai maiv? Ninh maaih yietc borx yietc borx laac, meih jiex bun lu dorh aqv. Daaih diepv. Yie mbuo naaiv, yie mbuo naaiv, yie maaih mienh, mv maaih mienh, mbuo daaih lorz zorqv mienh mangc gaax mbuo. Zorqv mienh nyei buatc mangc gaax mbuo. Mv jaiv maah. Naaiv meih lu jiex yietc borx yietc borx laac, meih jiex, jiex bun lu dorh laeh. Meih nyaiv jienv meih jiex bun lu dorh laeh. Jiex bun laanh dorh, laanh dorh deix laav. Zoux yietc borx dorh nzuonx nyei. Zoux yietc borx, zoux yietc borx mborqv waauh naaiv. Mv duqv meih jangx naaiv nzuonx, naaic meih dorh gorngv số 8 laac. Nyaiv jienv laac, meih zorqv nor gorngv số 8 nyaiv. Gorngv số 8 nyaiv jienv. Daaih liuz aqv. Daaih meih hoic ndaangc diemv bengh si yaac laaih diemv kangx mangc gaax haaix zanc zien mengh zanc jiepv buo mbuoqc Ging-Sou jaa-dingh Ging-Sou gorngv ganh guei lorz lorqc. Saeng fu'jueiv yangh gengh, yangh gengh suv qiex bun mingh. Qiex linh yaac se, suv qiex yaac se siang sin. Daaih meih yaac laaih. Daaih meih jaax-zinh yuonx heuc buc yuonx heuc. Daaih meih jaax-zinh yuonx heuc yuonx gaa yuonx lih san yaac se naaiv. Baac baac se naaiv se deix se baac dingh jaax-zinh saeng zoix yangh gengh si siang suv qiex bun mingh. Cin linh cin zorqv tien tangh tuv dix siang sin fu'jueiv sorv zanc naaiv kuaaiv ninh mbuo yaac sorv hueih aqv. Taaih fu'jueiv hueih. Yie se naaiv zin nyic zin sic, yie se naaiv uv su daaih zaaix sanc sin daaix daaux mingh cien touh siangx sic zienx, yie se yienh waac bu gaamv qiex, bu gaamv qiex. Ninh yaac gorngv bu gaamv qiex zaaix naaiv yie gorngv, yie se naaiv zin nyic, yie se zin sic daaih zaaix sanc sin daaix daaux mingh cien touh siangx, yie se naaiv sic zienx yienh waac san fei san jaax hiaaz laaih, yie se naaiv yie se corc siouv fen hnyouv, corc siouv fen lic. Daaih maiv yangh bei yaac se zi lux in bei jiex zuonx sinx bei sinx linh yaac se hiaaz laaih. Daaih maiv sinx bei sinx linh in bei jiex zuonx yangh bei zi lux corc siouv fen hnyouv, corc siouv fen lic. Daaih maiv hieh zienh orqc guai mv gaamv buv zoux in bei jiex zuonx yangh bei zi lux hiaaz laaih. Daaih maiv in bei jiex zuonx. Daaih maiv yiuc gorngv naaiv tangh gorqv ziu saan siang jun mbuo njaaux sorv maaih kuonv qiex. Njaaux ninh gorngv lauh su maaih zorqv kuonv qiex maah. Ninh mingh nziaauc diemv kaanx ngorc bu jangv naaiv zorc zienh mengh maah. Ziaux faaux dingh yaac se ga'sien, dongh sorn se zuqv jiex bun linh, qiex linh yaac se naaiv sin tongx, guqc tongx se siang zinh naaiv. Daaih meih njaaux laaih, jaax-zi yuonx hnyouv buc yuonx hnyouv, jaax-zi yuonx hnyouv yuonx gaav yuonx lih, san bei san jaax hiaaz laaih. Yaac se jin nyic jin sic, yaac se naaiv faah dangc ziouc se faah dingh jaa-sien suqv jiex bun mingh qin linh, yaac se qin zorqv. Yaac se naaiv mbaeqv, yaac se naaiv lov longx, yaac se lov hiaangv, yaac se naaiv, yaac se ciang sin, jin nyic jin sic, uv zu dang daaix dang sin, san cin, yaac se daaix daaux mienv cien touh siangx sic zienx yienh waac san bei san jaax hiaaz laaih, se siouv fen hnyouv, siouv fen lic. Daaih meih sinx bei sinx linh, uv su yinh i in bei jiex zuonx yangh bei zi lux hieh zienh orqc guai mv gaamv buv zoux meih tangh gorqv ziu saan ziang jun jaa qiex daaih. Yaac se naaiv yangh bei corc siouv fen hnyouv in bei jiex zuonx yangh bei zi lux. Daaih meih sinx bei sinx linh tangh gorqv ziu saan ziang jun daaih maah. Yangh bei corc siouv fen hnyouv in bei jiex zuonx yangh bei zi lux. Sinx bei, in bei jiex zuonx. Naaiv meih in bei yaac se jiex zuonx yangh bei zi lux hieh zienh orqc guai mv gaamv buv zoux. Naaiv meih in bei jiex zuonx yangh bei zi lux hiaaz laaih, corc siouv fen hnyouv, corc siouv fen leih. Naaiv meih lauh su dimv kaanx mangc gaax, ziouc se faah dingh jaa-fin naaiv, yaac se tien tangh caux gaamv naaiv lov longx lov hiaangv, lov weic ciang sin mingh nziangh kuonv qiex, njaaux gaux baav naaiv tangh gorqv ziu saan ziang jun, ziepc qiex kuonv qiex aac. Bun njaaux laaih zorc ninh yangh maah. Njaaux ninh gorngv kuonv qiex aac. Njaaux hiaaz laaih maah. Naaiv meih yaac se naaiv ziangh sin zieqv jaa-sien suqv qiex bun mingh qin linh, yaac se qin zorqv naaiv yoc gong yoc mouh ziangh sin, yaac se jaax-zi yuonx hnyouv buc yuonx hnyouv, yuonx hnyouv yuonx gaav yuonx lih, san bei san jaax hiaaz laaih, jin nyic jin sic, uv zu dang daaix san cin, yaac se daaix daaux mienv cien touh siangx sic zienx yienh waangh, yaac se san bei san jaax hiaaz laaih, corc siouv fen hnyouv, corc siouv fen lih. Daaih meih sinx bei sinx linh, yangh bei corc siouv fen hnyouv in bei jiex zuonx yangh bei zi lux in bei jiex zuonx hiaaz laaih. Zaux baac cing jaa-sien, dongh sorc se zuqv qiex bun mingh qin linh se tien tangh dix se siang sin. Daaih meih yaac se ziouc se faah cing jaa-sien suqv qiex bun mingh qin linh yaac se qin zorqv naaiv tien tangh duqv dix siang sin jin nyic jin sic, uv su yaac se dang zaaix, san cin yaac se daaix daaux, sic zienx yaac se yienh waangh, mienv cien yaac se sou ciangx, jaax-zi yuonx hnyouv buc yuonx hnyouv, Daaih meih jaax-zinh njuonx hnyouv njuonx gaav njuonx lih saan bei saan jaax hnyangx laaih. Daaih meih in bei jiex duonx yangh bei zih lux hnyangx laaih. Daaih meih singx bei singx linv, in bei jiex duonx yangh bei zih lux cuotv siouv fen hnyouv, cuotv siouv fen lih. Daaih meih hieh zienh orqc gueiv yiem gaamv buv zoux tangh gorx ziu saan meih ziangh jun daaih fei, yangh jaux cuotv siouv fen hnyouv. In bei jiex duonx yangh bei zih lux hnyangx laaih mingh njang douh in bei yaac se jiex duonx yangh bei zih lux mingh njang yaac se cuotv siouv fen hnyouv. Daaih meih yangh bei cuotv siouv fen lih. In bei yaac se jiex duonx. Ziouv faatv cing jaa-sien, dongh sorc se suv jiex. Daaih meih ziouv faatv cing jaa-sien suv qiex bun mingh cin ninh yaac se cin zorqv yaac se naaiv muangh longh yaac se naaiv ciang singh cin nyic cin sic uv zu daaih, uv su yaac se daaih zaaix saa cin daaih daaux mienv cienh yaac se touh siangx sic ziex yienh waangh. Daaih meih jaax-zinh njuonx hnyouv bux njuonx hnyouv njuonx hnyouv njuonx gaav njuonx lih saan bei saan jaax hnyangx laaih. Daaih meih yangh bei cuotv siouv fen hnyouv in bei jiex duonx. Daaih meih singx bei singx linv in bei jiex duonx hnyangx laaih. Daaih meih yangh bei cuotv siouv fen hnyouv in bei jiex duonx yangh bei zih lux. Daaih gorx ziu saan ziangh jun meih daaih in bei jiex duonx hnyangx laaih. Gorx kuonv qiex. Naaiv yie gorx mauh nyienh jaa-fin, mauh nyienh naaiv biu baav jaa-fin. Daaih meih kuonv qiex yaac laaih. Daaih meih yaac se naaiv buo weic fin zouv yaac se jaa-fin, cin linh yaac se uv mingh ciang sin, cin njiec cin sic yaac se naaiv uv su daaih daaix saa cin daaix daaux mienv cienh touh siangx, sic zienx yaac se yienh waangh. Daaih meih jaax-zinh njuonx hnyouv bux njuonx hnyouv. Daaih meih jaax-zinh njuonx hnyouv njuonx gaav njuonx lih yaac se yaac laaih saan bei saan jaax hnyangx laaih. Daaih meih in bei jiex duonx yangh bei zih lux. Daaih meih in bei jiex duonx yangh bei zih lux cuotv siouv fen hnyouv. Daaih meih singx bei singx linv yangh bei cuotv siouv yaac se fen hnyouv cuotv siouv fen lih yangh bei yangh jaax cuotv siouv fen hnyouv hnyangx laaih. Daaih meih tangh gorx ziu saan ziangh jun jaa jiv daaih meih in bei jiex duonx yangh bei zih lux cuotv siouv fen hnyouv cuotv siouv fen lih. Yaac ninh gorx qiex saa ciang. Yaac ninh gorx zipv qiex naaiv cuotv ndongh maah. Cuotv jienv ndongh. Cuotv jienv ndongh naaiv jienv ndongh mingh. Qiex saa ciang. Dorh jienv ndongh mingh. Yaac ninh gorx su caaix jaa. Mbuo yaac qiex aqv. Naaiv mbuo haih zorngc zinh mienh siem lorz diemv guiev naaiv duqv nzunv yietc liouh oc. Buo weic jaa-sien cin linh yaac se cin zorqv naaiv yaac se jaa minh yaac se jaa zinh. Daaih meih yaac se cin njiec cin sic jienh mienv ih daaih hungx sai dang zaaix san ciang yaac se lih noic naaiv nduov i mengh dongh zaangv hungx sai baaix cingv mbuo yaac se hieh zienh orqc gueiv weih ndaauh nzuonx mingh zipv diuv yiemv nyuoqc mbuo yaac se oix daaih cin linh cin zorqv naaiv buo weic cin zouv jaa-fin jienh mienv. Yie mbuo dorngh mengh siangx seix nyutc daaix guv jong saa ciang lih noic njiec daauh zaamv duonx yunh songx jiex faang mbuo jaa minh yaac se ciang sin hlo hnoi cin ninh mangc baac baac daav weih ndaauh nzuonx mingh. Yaac se hlo hnoi cin ninh mangc jauv weih ndaauh nzuonx mingh. Daaih meih njiec daauh zaamv duonx cin ninh yaac se yunh songx jiex faang jienh mienv jienh se ih daaih dorngh zoih yaac se siangx seix nyutc daaix guv jong yaac se weih mengh zingh ginx yietv nzoih yietv nzuonx yietv mienh uix liuz jienh mienv ih daaih. Naaiv yuoz dunx jiex yaac se naaiv yaac se huaax cin yaac se yietv mienh. Hlo hnoi mbuo yaac se buo minh buo weic fin zouv jaa-fin cin linh zieqc minh. Biaa minh ciang sin mbuo gapv duqv benx yaac se naaiv maauh nyienh yaac se naaiv cingx duqv weih ndaauh nzuonx mingh. Gapv duqv benx naaiv yaac se 10 doix huaax cin yaac se cingx duqv weih ndaauh nzuonx mingh yaac se jienh mienv ih daaih fiu norqc yietv yiemc nyutc daaix guv jong ziec linv nyic funx. Bienh bung deic-ziuv ziec linv nyic funx yaac se zaqc jaiv zienh mengh ziec linv nyic funx, hatc jaiv zienh mengh ziec linv nyic funx, wuov liangc mengh ndongh nzingx hungh sai yiem yaangh sai jiex ziec linv nyic funx. Daaih meih weih en zoux ziuv jaa-fin ziec linv nyic funx. Daaih meih nyutc daaix guv jong mbaanh mengh zengh ginx ziec linv nyic funx, daaih muoc liemh liemh zoux zengh ginx gorngv suiv yaauh yaauh zoux zengx mengh. Yaac se ziec linv nyic funx yietv aengx yaac se nzoih laangh jienh mienv, yaac se jienh se ih daaih daauh dapv duonx yunh dunx duqv ndongh, yaac se linh yaac jaux yaac se funx ndutv yaac se cin ninh mangc buo minh yaac se buo weic fin-zouv jaa-fin cin linh ziepc minh yaac se biaa minh jaa-sin jiem mienv yaac jaux bun ndutv. Se jaux caeqv siou bun hnyouv yiem jaux gitv bieqc hungh hnoi i duqv weih ndaauh nzuonx minc yaac jaux yaac se gitv bun ov. Yaac jaux caeqv siou bun hnyouv i yiem bui yaac se yiem jaux gitv bieqc hungh hnoi cin ninh maanc baac mbuo buo weic fin-zouv jaa-fin biaa minh cin linh mv duqv yaac se naaiv yaac se oix daaih yaac se naaiv gaux laam yaac se cin linh yaac se naaiv buo weic fin-zouv jaa-fin yie mbuo hmz sai dorng mengh caux sengx nyungc daaix guv jongc yaac jaux dunh ndutv sengx jaux caeqv siou bun hnyouv yiem jaux yaac jaux caeqv siou bun hnyouv yiem jaux caeqv siou bun leih hungh hnoi mbuo gapv duqv benx yietv norm duqv ndunh duqv ndongc gapv duqv benx 10 doix yaac se huaax cin mbuo sic duqv weih ndaauh nzuonx minc yaac jaux caeqv siou bun hnyouv sengx jaux caeqv siou bun leih yaac jaux yaac se naaiv dunh ndutv yiem jaux gitv bieqc hungh hnoi ih daaih cin ninh maanc doic daaih mienh zingh gitv siou nyienh baengh orn siouv muoc gapv duqv benx duqv ndongc daaih weih ndaauh nzuonx mienh daaih muoc liemh liemh zoux zengx ginx gorngv suiv yaac yaauc zoux zengx mengh njiec linv nyic funx daaih mueiz zaangc jaiv koiv tin liepc daic ziec linv nyic funx zong jaiv zienh mengh suiv gouv mv koiv lauh hungh ziec linv nyic funx daaih muoc liemh liemh zoux zengx ginx gorngv suiv yaac yaauc zoux zengx mengh nyungc daaix guv jong mbaanh mengh zengx ginx horh sic hnyouv sic jitv sic nzaanx sic nyungc daaix guv jong mienh mienh maaih sic singx maaih mengh yaac se ziec linv nyic funx naaiv duqv ndongc daaih ninh mbuo liangc mengh ndongc nziez naaiv hmz sai yiem yaangh sai-diex weih en zoux ziouv mbaanh mengh zengx ginx ziec linv nyic funx daaih maaih nyungc daaix guv jong ziec linv nyic funx daaih muoc liemh liemh zoux zengx ginx gorngv suiv yaac yaauc zoux zengx mengh cin ninh maanc doic muoc siouv muoc gapv duqv benx wuov se duqv ndongc muoc biaa minh yaac se ciaa cin siouv muoc gapv duqv benx huaax cin baac daav weih ndaauh nzuonx minc yietc dauh zaangv buonc yunh songx jiex faang cin ninh maanc doic muoc zong muoc zeqv muoc zeqv muoc cong. Daaih mbuo gorx njaaux sorh njaaux naaiv weih jaa. Daaih meih zienh nyei zienh singx yie mbuo dorng mengh jaax benx nyungc daaix guv jong yaac se naaiv yie zunh diex yaac se faah sorh yaac se yietv mingh. Hungh hnoi ih daaih mbuo yaac se naaiv buo weic fin-zouv cin linh biaa mienh jaax sin gapv duqv benx yietv norm faah sorh yietv mingh. Mbuo mangc daaih weih ndaauh nzuonx siouv muoc gapv duqv benx baac daav weih ndaauh nzuonx. Daaih meih yaac se naaiv yaac jaux caeqv siouv yaac se bun hnyouv, sengx jaux yaac se caeqv siouv yaac se bun leih, yiem bui yiem jaax jitv bieqc hungh hnoi cin ninh mangc doic baac daav weih ndaauh nzuonx. Daaih meih zaangc liemh liemh zoux zengx ginx gorngv suiv yaac yaauc zoux zengx mengh ziec linv nyic funx. Daaih meih bienh bung deic ziouv ziec linv nyic funx zaangc jaiv koiv tin liepc deic yaac se naaiv bienh gouv singx hungh ziec linv nyic funx hatc jaiv zienh mengh hungh koiv yaac se naaiv sueih gouv luangh hungh ziec linv nyic funx. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih nyungc daaix guv jong ziec linv nyic funx. Daaih meih yaac se jaa lei zienh mengh faam-cing daaih doqc yaac se ziec linv nyic funx yie mbuo buo mengh ndongc nzingx hmz sai yiem yaangh sai-diex ziec linv nyic funx. Weih en zoux ziouv jaa-fin mbaanh mengh zengx ginx ziec linv nyic funx daaih muoc liemh liemh zoux zengx ginx gorngv suiv yaac yaauc zoux zengx mengh. Daaih meih yaac se faah daaih buo weic fin-zouv yaac se jaa-fin cin linh yaac se biaa mienh ciaa sin jiem nyei nyuoz dorng mengh ciaa sengx nyungc daaix guv jong njiec daauh zaamv duonx bun ndutv. Daaih meih yaac gorx douc huaax duqv zunv yietv ndiouh mingh nziangh douc huaax. Ziouv zuov taux haaix sic cingx daaih douc huaax. Daaih meih zienh nyei ih daaih yie dorng naaiv ziouc se siangx seix nyungc daaih guv jong douc yaac se naaiv dunx ndutv yaac se oix daaih yaac se naaiv ziepc dunx yaac se faah sorh yietv mienh yaac se mangc ngaav yietv ndiouh zienh nyei ih daaih yaac jaux caeqv siouv bun hnyouv sengx jaux caeqv siouv bun leih yaac se hieh zienh orqc gueiv yiem gaamv butv zoux yaac jaux caeqv siouv bun hnyouv sengx jaux caeqv siouv bun leih yiem jaux jitv duqv nov hungh hnoi ih daaih yie zungv bieqc yaac se naaiv yaac se mangc ngaav yaac se yietv mienh hungh hnoi cin ninh baac daav weih ndaauh nzuonx yaac se daaih muoc liemh liemh zoux zengx ginx gorngv suiv yaac yaauc zoux zengx mengh ziec linv nyic funx zaangc jaiv koiv tin liepc deic bienh gouv singx hungh ziec linv nyic funx. Daaih meih yaac se nyungc daaix guv jong ziec linv yaac se nyic funx bienh bung deic ziouv zaangc jaiv zong jaiv hatc jaiv zienh mengh ziec linv nyic funx daaih zorqv zengx mengh ziouc zorqv zengx ginx. Daaih meih jaa lei yaac se zienh mengh nyieqc lei zienh gueiv ziec linv nyic funx. Daaih meih yiem dorngh faam-cing daaih doqc yaac se ziec linv nyic funx yie i buo mengh ndongc nzingx hmz sai yiem yaangh sai-diex mbaanh mengh zengx ginx ziec linv nyic funx hungh hnoi yaac se naaiv zoux maaih buo weic fin-zouv jaa-fin cin linh. Naaiv yaac se biaa mienh ciaa sin gapv duqv benx yaac se faah sorh yietv mienh gapv duqv benx mangc ngaav yaac se naaiv yietv gorx yaac se cingx duqv weih ndaauh yaac se nzuonx mingh siouv muoc gapv duqv benx baac daav weih ndaauh nzuonx mingh. M'sic fongc ndaauh zaanv ndaauh fongc zuqc zaamv zuoqv m'sai dorngh mengh siangx seix nyungc daaix guv jong yaac se dungx ndutv cin ninh fin-jaa. Mangc zingh yaac se zingh ziqv cin mingh yaac se torv nzaanx mangc fuix winh siou cai nzaanx. Naaiv meih jiem mienv jiem sic ih daaih naaiv yaac se ciem bung yietv gorx ciem muc yaac se yietv sorng. Naaiv meih yaac se jaax ziv yaauv hungh yaauv bouc. Naaiv meih jaax ziv yaauv ciangh yaauv duonv. Naaiv meih jaax ziv yaauv hungh yaac se yaauv ciangh ziqc linv yaac se zipv mbaengx yaac se ziqc linv yaac se, yaac se oix daaih naaiv yaac se nyutc daaih guv jong mbaih mengh, yaac jaux yaac se dorngh mengh jaax seix nyutc daaih guv jong dunh ndutv yaac se biaa fin zouv buo fin zouv jaax fin cin linh biaa mingh ciangh sic. Yaac jaux se siouv bun hnyouv yaac jaux dunh ndutv yaac se winh jaa deix ziv nyutc daaih yaac se dorngh mengh jaax seix nyutc daaih guv jong nyutc dunh diex yaac se naaiv se bung yaac se ciem se nyutc daaih guv jong ziec. Daaih meih daaih muoc liemh liemh zoux zengc ginx yaac se gorngv-suiv yaac yangh zoux zengc mengh ziqc linv yaac se, yaac se naaiv maaih jaiv zong jaiv jaiv yaac se zien mengh. Daaih meih yaac se naaiv jaa leiz zien mengh faam sing daaih doqc mbaanh mengh zengc ginx ziec linv yic fenx mbuo buo mengh ndongc zingx hungh daaih yiem yangh daaih diex ziec linv yic fenx. Daaih meih dorngh mengh siangx seix nyutc daaih guv jong dunh ndutv cin ninh mangc gorn mangc ninh yaac se zingh ziqv jiem mienv ih daaih. Yaac se naaiv mbe yaac se daaih sic doqc hlaax yietv gorx duqv nzunv zuqc maaih yietv gorx doqc liouh yaac hnoi hingh zong bangc nzaanx mangc daaih doqc haux. Jiem mienv ih daaih dorngh mengh nyutc daaih guv jong mbuo yaac se daaux zaamv suonx dunh ndutv yaac se duqv nzunv yietv liouh. Daaih meih hoz hnoi yaac se naaiv mbe mbuo yaac se buo weic yaac se fin zouv yaac se biaa mingh cin linh yaac se ih duqv cin linh yaac se biaa mingh ciangh sing yangh jaax yietv yaac se mbuo yangh jaax yaac se duqv nzunv yaac se dunh ndutv ziepc siouv bun hnyouv yiem jaax ziepc siouv bun leih. Daaih meih yaac se sengx jaax zipv bieqc yaac se sengx laengz zipv bieqc hoz hnoi ih daaih cin ninh dongh mv ginx daav guaax mv zunh. Daaih meih nyutc daaih guv jong ziec linv yaac se naaiv yic fenx duqv nzunv. Daaih meih daaih muoc liemh liemh zoux zengc ginx gorngv-suiv yaac yangh zoux zengc mengh bienh bung deix ziouv zaqc jaiv zong jaiv haaix jaiv zien mengh mienh mienh maaih zuqc zipv laengz yietv ziec linv yaac se yic fenx. Daaih meih yaac se naaiv mbe yaac se nyutc daaih guv jong ziec linv yic fenx. Yaac se naaiv yaac se oix daaih daaih meih jaa leiz zien mengh ziec linv yic fenx, nyeic leiz zien fueiv ziec linv yic fenx. Fangx cing daaih doqc ziec linv yaac se yic fenx, i buo mengh ndongc nzingx hungh saa yiem yangh daaih diex ziec linv yaac se yic fenx, mbuo yic dauh daav duonx yaac se zungv bieqc duqv nzunv yietv liouh hungh hnoi cin ninh yaac se baac daav weih ndaangc nzuonx, njaaux weih ndaangc nzuonx yaac si bun ndaangc daav ndaangc juoqv daav juoqv cin ninh mangc gapv duqv benx yietv diuh duqv nzunv. Yaac se hnoi-huaang yaac se faam cuqv nzuonx saeng cingx duqv weih ndaangc nzuonx, siouv muqc gapv duqv benx baac duqv weih ndaangc nzuonx, m'si bun ndaangc daav ndaangc bun juoqv yaac se daav juoqv. Aav, mbuo yaac sorng yaac se naaiv jiex. Daaih yietv duqv haaix gorngv doqc cuotv dauh, m'zing haaix gorngv dauh, haaix gorngv buv, nziec saang horc guaiv duonv zongh dauh. Daaih nyei duqv haaix gorngv, maiv doqc aqv. Deix doqc aqv cuotv yaac paav saanv mbe mienh zongh jiex guaih saang. Jiex sic jiex mienh mbe haaix gorngv buv, nziec saang horc guaiv zauv faanh faanh. Daaih saam buv haaix gorngv, maiv doqc aqv cuotv nzengc, sic mbe haaix gorngv nzuonx baamh nzengc. Jiex sic jiex mienh haaix gorngv buv, yaac se mbe nziec saang ziouc guaiv mbe baav faanh baav orn nzengc. Daaih sic buv mbe haaix gorngv, maiv doqc aqv daaih lorz nzengc, daaih hoic yiemc zingh guaiv saang nzengc. Mienh muonc mienh doqc jangx orn lorz, guaiv muonc doqc zaangv bieqc nzengc. Daaih hmz buv haaix gorngv mbe doqc aqv, buov nzengc, nziec saang horc guaiv mbe gorngv haaix nzengc. Jiex sic jiex mienh haaix gorngv buv, nziec saang horc guaiv mbe gorngv haaix nzengc. Daaih luqc buv haaix gorngv, maiv doqc zienx ndorngc, laengz nziec saang ziouc guaiv laauv mbiaangc horngc. Jiex sic jiex mienh mbe haaix gorngv buv oc, nziec saang horc guaiv siangx tien ndorngc. Daaih aqv, caanv buv haaix Hnaangx gorngv deix duqv guaix yaac duqv guaix dienc, deix hnaangx kuonx mbenc yietc zaangc sienx guei dienc, deix tien sic mbenc jienv mienv deix hnaangx gorngv, tien sic hnaangx gorngv taanx duonx liuz, liepc zaanx siou guaix deix baac doqc dienc, hov ngorc hiv dongh fangx daaih ndiev zaangc, dongh fangx siou guaix zaux faanx faanx. Deix ninh yaac baac saaux mbenc ziouc zuqc qiex, laaic doz zaamv zuqc baac lauh gorn. Hov ngorc hiv naamh fangx mbenc daaih ndiev zaangc, deix cin linc yaac se ziouc zuqc gorx hnaangx hoic. Deix ninh yaac baac fangx mbenc ga'sienx mbenc, huv oc zaamv ndau gaaix songx mbenc longx guanh hnangv nyungc mbaanh nzienx. Hov ngorc hiv mbenc sic fangx daaih ndiev faanx, cin linc mbenc ziouc zuqc mbenc baac weic ndaanc. Ninh yaac baac tuix mbenc ga'sienx, huv oc zaamv ndau gaaix songx mbenc nyungc mbaanh ndorngx. Hov ngorc hiv baac fangx daaih ndiev faanx, mbenc yaac se ninh jaax ziouc zuqc caengx guaix duonx zongh youz. Ninh yaac baac saaux mbenc ziouc zuqc guaix oc zaamv ndau gaaix songx siangx tien. Hov ngorc hiv zuqc jangx daaih ndiev faanx, winh jaax jaax guaix mbenc duonx zongh youz. Ninh yaac mbenc baac tuix mbenc wuonh sienx laapv, tien sic saaux zaamv nyungc muc zaanc. Hov ndiux caatv cien mienh mbenc leih guaix nziv, ndiux caatv mbenc maanc mienh yaac se guaix faanx nziv. Mbenc faanx caatv mbenc aqv, faanx caatv mbenc dongh fangx cien lienc guaix, faanx caatv naamh fangx cien lienc zaanc. Faanx caatv sic fangx mbenc cien lienc guaix, faanx caatv mbenc baac zaanc cien lienc zaanc. Faanx caatv zongh jaax cien lienc guaix, faanx caatv zongh yaac zuqc zuqc zaanc. Jienv mienv mbenc tien sic faanx dingc aqv dangh, mbenc liangh jaax ceix siou mbenc gorx faanx lic. Hov ga'sienx mbenc aqv, faanx naaiv gueix mbenc ga'sienx naaiv weic, mbenc aqv ziouc zuqc mbenc faanx gueix ziouc zuqc ndaanc. Hov jiemh mienh aqv, m'sic mbenc jiemh mienh tien sic mbenc faanx caeqv aqv dunx, mbenc yaac se faanx naaiv cuotv gorx ga'sienx leiz guaix muonc. Mbenc faanx naaiv cuotv mbenc ga'sienx mbenc yaac leiz guaix orn, mbenc yaac faanx cuotv mbenc cien lienc leiz guaix muonc. Mbenc cin winh mbenc maanc siouc cuqv jitv naaiv dunx zuqc naaiv liuz, mbenc yaac winh jaax jiemx nyietv mbenc gorx faanx leiz. Oc, hnyangx taux mbenc nyunc wangc dorngc tien doz duoqv porx duoqv nzunv, m'sic yaac se mbenc porx nzunv mbenc zeiz muc faanx. Oc, nyunc naaiv daaih mbenc guv jongx, mbenc yaac zoux zengc aqv jinx. Oc, zoux zengc jinx oc, faanx naaiv cuotv gorx cien lienc yaac se maanc fuix gorx, naaiv winh jaax nzengc yaac se ziouc zuqc saanx. Winh jaax ziouc zuqc cien lienc maanc doix mbenc yaac bun leiz. Duonx liuz cien lienc weic ngorc guaix, duonx liuz maanc lienc weic ngorc saanx. Duonx liuz cien lienc mbenc ga'jiemx aqv, winh jaax jiemx nyietv dunx, mbenc aqv maanc fuix mbenc aqv winh jaax jiemx nyietv leiz, mbenc jiemx aqv, jiemx sic mbenc tien sic mbenc aqv daav guaix aqv jimx, mbenc doz sic tien sic zaamc nzunc doz. Oc, tien sic mbenc jiemx nyietv mbenc aqv loic aqv fuqv aqv duqv oc, yietv aqv doz gorx liangx saaux mbenc zaamv faanx leiz. Oc, cien mienh mbenc aqv, cien winh mbenc maanc siouc duqv jitv aqv dunx zuqc aqv liuz, mbenc winh jaax gorx caeqv siouc gorqv fenx feix. Oc, hnyangx kaav nyunc wangc weic zoux zengc aqv jinx, dorngc tien gorx porx nzunv mbenc zeiz muc faanx. Oc, yietv aqv doz mbenc liangx saaux mbenc dunx aqv jitv aqv liuz, mbenc dongh corc mbenc aqv yiemx aqv, dongh corc mbenc yiemx mongx mbenc zeiz muc faanx. Oc, yietv aqv doz mbenc aqv zaamv aqv dunx mbenc cin ninh baav daav weic ndaauv nzuonx oc, cien lienc maanc doix mbenc baav weic loz aqv nzienx. Oc, taaix ziangx mbenc cien kuonx mbenc li lorh buonc. se cien naaiv loic se mbeix huaax baac, cien loic huaax benx mbeix siou ndongc saanx. Mbeix zorc saaux mbeix huaax zorc ceng longc yien youh saaux huaax zorc nzorng se huaax jienv lienc. Yien sic taaix sengx mbeix baac daauh nzuonx, mbeix nyutc sic mbeix m'lueic daaih ziangh buonc. O hoic faanx mbeix duqv ngorc mbeix loic fuqv duqv mbeix fuqv camv gorx jienv lienc weic saanx. Yietv paanx mbeix, yietv paanx mbeix naamh faang mbeix se ciangh saanx guaix, paanx camv gorx jienv lienc yaac se ciangh guaix sorngx. Mbeix yaac se mbeix wuov dongh cor yiem mbeix, mbeix horc ciangx guaix, mbeix i jiem hoic maengx mbeix baac, i jiem hoic maengx ziouc zuqc saanx. Mbeix jiem nyietv mbeix tien sic paanx naaiv tutv naaiv paanx gaaih tutv, mbeix paanx camv gorx ciangh saanx yaac se mbeix dunx zongh youz. O nyic paanx naamh faang mbeix nzenc qin linc nzenc guaix o orn. Mbeix paanx naaiv camv gorx naamh faang mbeix guaix saanx tongx. Mbeix nzienh zinh sic mbeix baav in, mbeix weic horc nziv, jiem maaz seix mbeix zengc nzengc mbeix winh guaix haaix nyanc naanc. O jiem nyietv mbeix tien sic loic paanx gaaih, paanx naaiv camv gorx gaax sienx mbeix guaix muonc. Paanx camv gaax sienx mbeix, paanx camv gaax sienx, binv guei gaax sienx weic, mbeix ciangh saanx gorx bienx guei ciangh guaix ndaanc. O saanx paanx sic faang mbeix nziex linh jaax guaix, o paanx camv gorx sic faang yaac se daaih saanx. Ninh jiem mbeix yaauv winh mbeix sic yaac ziouc fuqv duqv gorx ngorc jiem yaac se mbeix ngorc jiem yaac se caaix ndaaix saanx muonc. Mbeix jiem nyietv mbeix tien sic mbeix paanx gaaih ni, paanx camv gorx gaax sienx mbeix caanx baaic muonc. Sic paanx mbeix baav faang qienx lienc guaix, mbeix mengh joux mbeix baav faang se fuqv ziangh buonc. Ziangh buonc zorqv zengx mbeix loic paanx tutv, mbeix zengx mengh gorx paanx tutv mbeix gaaix baanh leiz. Mbeix ninh zorqv ziangh buonc loic zorqv zengx, mbeix nyunc mbaangc yaac se caaix ziangx mbeix zorqv ziangh saanx. Mbeix qienx lienc mbeix ninh suei, cih yaac cih nzienc saaux dingh maengx, mbeix fuqv gueix gorx cih yaac gaax sienx gorx mbaang saanx muonc. Mbeix yaac se gaax sienx ngorc paanx, mbeix m'faang mbeix qienx lienc guaix, o paanx camv gorx m'faang yaac se ziouc zuqc saanx. Jiem nyietv tien sic loic saaux duqv maaih ih gorx, maaih ih lorz daaih mbeix saamv ndaaih, ndaaih saamv muonc. O ninh sic mbeix gaax sic mbeix baav gaax sienx, mbeix se yaac se saanx baac zengx o, mbeix ngorc joux gorx mouc eix maaih eix maaih baeqc saanx. Mbeix sorngh yienv mbeix bienx sic mbeix yipc maaih yaangh daax, mbeix yaac se jauv buv mbeix saamv huaax zorqv ziepc zorqv lengh saanx. O zinh se baav sic mbeix paamv se mbaamz zorc ninh o saaux ninh mbeix saamv wuonh mienh ninh saanx. Yaac se mbeix daaih ninh cih yaac nzienc mbeix yiem ninh maengx o cih ninh mbeix saanx ndaauh gorx hengx ninh yaangh. Yaac se m'fongx mbeix nyunc waangc nyunc daaih mbeix cin ceix maengx o. Maiv bungx nqoix gorx jaax sorqv duqv baengh orn. Yaac se jiem nyietv mbeix tien sic loic paanx gaaih, paanx naaiv tien sic paanx naaiv tunx mbeix paanx naaiv tunx duqv suv yiem yaangh. O jiem nyietv mbeix tien sic benx ziangh mbeix ziouc zuqc guaix, tien sic gorx gaaih tutv mbeix zeqc muc faanx. O youh kongx maaz njiec youh maaz zieqv, youh kongx maaz zieqv youh maaz njiec. Jiem nyietv mbeix winh jaax mbeix ziangh ziouc zuqc, mbeix aqv benx ziangh ziouc zuqc haaix nyanc dengc. Mbeix tien sic mbeix aqv winh se bun, bun naaiv gaaih tutv. Yaac se haiz jaax gorqv gaih tutv leih caqv mienh yuonx. Oc, siang yaauv nyunc mbaangc lorz zorqv zeiz, haaix jauv leih suqv fuqv qunx sienh zorqv zeiz maengc. Leih paan aav camv, youh paan leih lorqc seix leih qin linh guaix. Leih yaac se qin linh yaac se guaix ciangx yaac se gorx faanh laic. Ninh yaac baav sic leih baav faang ganh sienx leih tunv, leih tien sic leih gaih songx leih zaamv ndaauh feix. Leih jiemc nyanc tien sic loic tang tunv, leih cien tien sic gaih tunv leih zeiv muc loz faang. Orv, jiemc nyanc yaac se jiemc sic, sic naamh yaac se caeqv saan yaac hiv caeqv seix yaac se yaac hatc yietv mienh yietv jiemc nyanc jiemc seix daaih se sic naamh duqv dingc jaax ziouc zuqc. Paan cuotv daaih yietv yaac se naaiv sai-diex paan cuotv daaih weic en zoux ziouv tengx ngorc yaac se sai naamh paan cuotv daaih paan yietv nzoih yietv nzengc sengx jaax yiem gen yaac se naaiv winh jaa ziouc zuqc sengx laengz nyungc daaih guv jong baanh mengh yiem jaa jipv diex jiex muc gong se jienv nyetv jiex daaih. Paan cuotv yaac se paan zoih yaac se yaac hiv paan winh jaa ziouc zuqc paan cuotv yaac se dongh cor yaac se paan cuotv yaac se faix tin muonh yietc cin ninh mangc doic daav weic ndaauh nzuonx yaac jaax yiem jaa sai-diex weic en zoux ziouv yaac se naaiv yaac se gauh liuc zoux seix siou guei faanh ndaamv linh weic aqv. Orv, jienv nyanc yaac se jienv sic ih daaih winh jaa ziouc zuqc yaac se sic naamh paan cuotv yietv mienh ih liuz jienv nyanc zipv zoix wuonh toi ndaauh siangx dorngh mengh siangx seix nyunc daaih guv jong zuqc sic yaac se oix daaih yaac se naaiv yaac se zaux hnoi yaac se haaix njaaux cin cin sic yie maaih laangz yaac se sai-diex weic en se faaux qaqv jaax fei yaac bun yaac jaax daaih zorc leih eix sic naamh buonv sin daaih zorc yaac se oix daaih daaih hiv yaac se daaih hiv yaac se jienv lorh sic zaux hnoi caa hnoi deix yaac nyei aqv. Gunv naaiv sa gunv daaih fongc gunv yie sa gunv yie fongc gunv yie sa gunv donv sa gunv sa fongc gunv sie sa gunv gunv sa gunv sa gunv fongc gunv sa gunv sa gunv ninh sa hnoi deix sin hnoi sa gunv yie zungv ngorc dongh taaih ziangx naaiv laengz cengx yaac se youh mienh nziaauc gaax loz dorh sa youh gaax ni yaac se lorh dorngx youh ndaauh gaax ni liemh jienv lorh dorngx youh ninh lorh lorh dorngx dongh taux dongh jienv lorh lorh dorngx dorngx yaac se gaax guoqv horngh lorh lorh dorngx dorngx dongh taux dongh jiu jai horngh weic mouz zong yaac se mouz zeiv mouz zeiv laengz cengx yaac bun yaac jaax yiem nzormc yietv yaac jaax yaac se naaiv baac hiuv lorh dorngx youh lorh dorngx yaac se youh mueiz jienv mienv yaac se Orv, jienv mienv jienv se ih daaih jiu norqc yietv yiemc, yietv yiemc se jiu norqc yaac se naaiv mbaeqc yaac se oix daaih winh jaa ziouc zuqc nzuonx ndaauh gong, zaeng zunh bieqc koiv daav maaz giv jai maaz diuv hong, nzuonx yaac se mic mborng, zaeng zunh yaac se naaiv bieqc koiv daav maaz giv jai maaz diuv hong, korv biaa jiex se korv buang bieqc jauv korv hoic guangc lorz suv ninh ov deix haav, hoic guangc lorz suv liangx siang sanx ndau guangc, hnyangx saam faang nzuonx yienh guangc jienv zong yaangh nzuonx mbic guangc horngc muonc hnyangx nzuonx bingv guangc taam wuonh ziangx nzuonx duqv guangc zaangc wuonh ziangx nzuonx juqv guangc siangx nzuonx hangc nzuonx zoux guangc dangx longx nzuonx guangc guangc liangx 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 guangc mengh cingx cingx laangh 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 cingx cingx siang saan daaih jienv loz hiaaux sueih daaih jienv nzuonx loz hangc. Orv, nzuonx ndau gong dingc tien ndorngh, nzuonx mic mborqv dingc tien ndorngh, winh jaa ziouc zuqc nzuonx ndau gong se nzuonx mic mborqv duqv torngv muoc nyienv. Daaih ni hoic guangc dien duqv jienh nyienv, m'sic daaih ni hoic guangc dien duqv aqv. O, tien siang hoic guangc lorz suv ni deix haav, hoic guangc lorz suv liangx. Tien siang saan ndau guangc hnyangx saam faang nzuonx yienh guangc jienv zong yaangh nzuonx mbic guangc horngc muonc hnyangx saan njoux qaqv zorqv liuz qaqv nzuonx mbic guangc mbeix horngc muonc hnyangx nzuonx gengh guangc taam wuonh ziangx nzuonx duqv guangc zaangc wuonh ziangx nzuonx juqv guangc mbeix siangx nzuonx hangc nzuonx zoux guangc dangx longx nzuonx. faaux faaux liangx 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 faaux mingh gorx cingx cingx laangz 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 cingx cingx. Siang saan daaih jienv loz, hiaangx suiv daaih jienv nzuonx loz haangh. Benx naaiv si daaih ni nzuonx dauh gong nzuonx mborqv haaix faah yaac hiuv jienv duqv haah cing cing laangh. Saah gaaix wuonh waac sic gaaix ciev zoi benv naaic nzuih cei nzuih jaa ziux zuqv yaac jaux zuqv faaux lorh dorc youh ndaauh youh bienv lorh dorc youh, youh songx sic tien muonh haaix yaac se gox daav dauh nzorng aqv dorh mienh. Ndongc, mangc ndongc jienv mbae, ndongc jienv mbuo mingh mangc. O, yie se mbenc gorx hiv horpc yaac, hiv yaac oix yaac mv sic yuonx zong, wuonx sic yuonx zong, yuonx zong mbingh jaa ziux zuqv ciem ndau bieqc meih sic hoic ndaauv. Yuonx zong mbingh jaa ziux zuqv ciem ndau bieqc meih mbeih sic hoic hiv. Cien nienh maanc doic mbeix baav meih loz ndaauv. O, nyic se mbenc gorx hiv lienc lienc mv sic yuonx zong ziux zuqv ciem ndau sic hoic, sic hoic ciem, ciem, jaa ziux zuqv maiv ciem ndau yaac se sic aqv. Hoic aqv hiv o, cien nienh maanc doic baav loih loz lienc. O, saah se mbenc gorx hiv yongc yongc mv sic yuonx zong mbeih aqv. Winh jaa yaac se ziux zuqv ciem ndau bieqc meih sic hoic zong. Mv sic yuonx zong winh jaa ziux zuqv ciem ndau bieqc meih longc nzuonx yietv zeiv. Se sic aqv hoic aeqv hiv o, cien nienh maanc doic mbeix baav loih loz zong. Mouz zong mouz zeiv mouz zeiv mouz zong yietv nyei dingc mbiu yietv jienv sic yaac se ih daaih yaac se naaiv ih daaih yaac se yietv yaac zinh zeiv yietv yaac yaac se nyaanh zinh jienv lorqc, se siangv se nyeic daaih duqv jongc. Waanh yietv waanh nyeic gong-zoh loz guon zeix faatv nziaaux hoz daaih lorh taav caux jienv maiv jiem ndongc nyei. Waanh muv niaa niaa lueiz zuqv ciaa saa daaih daaih taaix yiem taaix yaangh taaix baeqc yaac se fih diex. Mienh mienh maaih buonc singx singx maaih maengc nqoi siuv sipv maaih buonc siuv sipv. Yaac se faam daaih yaac se yietv ndongc jaax siuv caeqv saan yaac hiv caeqv sengx yaac haih, zuonx saan yaac hiv zuonx sengx yaac heuc hieh saan guei luqc cien zuqv yaac se guei ndaanh ov. Yaac se ziepc yietv ih daaih yaac se yie mbuo yaac se zipv muqc gong se nyutc daaih guv jong mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh maaih mengh zengc ginx horh sic heuc jitv sic nzaanx sic nyutc daaih guv jong ov. Heuc sic maaih meih nyutc daaih yaac se guv jong maaih mengh zengc ginx taux nzaanx orqv sic maaih nyutc daaih guv jong mienh zengc taux yaac se nqoi siuv sipv maaih nqoi siuv sipv singx maaih mengh. Yiem gengh se jiu norqc miev yiem fingx kouv lungh leiz nyaanh zinh yiem yaangh sai diex jienh doix guaav daaih. Zaangc njaaux yaac se zong njaaux, haaz njaaux yaac se sai diex, cin cin yaac se si yie, maanc maanc yaac se sai diex, yaac se sic naamh, caeqv sai sic yie, zuonx se sic mbuo, jiouv tien sic yie, jiouv dix yaac se sic mbuo, faaux sic yaac se faaux biouz, yaac se ceu morngh zoux morngh se faaux daaih, caeqv sai zuonx se yaac se cin cin sic yie, maanc maanc se cin zeiv mienh mienh maanc sic sic maanc mengh se faaux sic zipv naaic sic zipv nor. Yaac se weic en zoux ziouv laaix se faaux se zeix faaux ciang se jaax sic mienh mienh faaux sic zipv naaic. Njoux hoz sic naamh buonv sin faaux zaangc yaac se oix daaih caeqv sai yaac hiv zuonx se yaac haih. Yaac se hieh saang guei luqc cien zuqv guei ndaanh se jaiv uix mienh unx taux uix. Youh nziex yaac se haih daaih hinc zong linh weic jangx ziouv naamh mienh mv dengv mengh, youh nyienh mv dengv fingx naamh mienh mv zieqv guv zaaih, youh nyienh mv dengv faah diuv youh nziex yie mbuo gorngv waac yaac se oix daaih yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih yaac se fingx ziangh yaac se mv duqv, yaac se naaiv i bun sic naamh mv se caqv ciqv caux cunx gauh laamh mv se sai uix feiv uix nyouz uix naamh uix juqv nyic nyaanh nyic yaac se ziqc uix yaac se nyienh uix yaac se oix daaih yaac se naaiv mbaeqv yietv yiemc zeiv. Yietv yiemc nyaanh zinh biou norqc yaac se longc nzunc nzorqc naaic yietv cie zunv bieqc nyutc daaih guv jong mbaanh mengh dengh ginx horh sic heuc sic jitv sic nzaanx sic nyutc daaih guv jong. Yie mbuo caaiv saan yaac hiv, caaiv sengx yaac haangh, hieh saang guei luc, cien zuqv nyei se guei ndaangc, zei nyei se longh linh nzoih naaic, 1110 120, 1110 60, 3130 nyei se giu norm nyei se 2000. Yie mbuo i meih mbuo gaanv yaac se hungh daaih ziouc se naaiv se ciouv dauh yaac se mengh daaih yaac se naaiv se koiv daamh yaac se dingh daaih daaih, yaac se yie mbuo i mienh mbuo weic juangc diuh jouh yaac se zorqv fuoqv, caaiv saan yaac hiv, caaiv sengx yaac haangh, se jiex se taux orn zorqv fuoqv taux dorngh jouh tien yaac deix jouh deix yaac kuv paax si naamh wuonh toi ndaauh siangx youc nziex naamh mv diqv fu daaih nyouz mv bei faix fiuv nor kaeqv zaang kaeqv njiec si naamh wuonh toi yaac se ndaauh siangx, yaac se jiex nyei jiex deix ih daaih yaac se naaiv se yaac se lingh zanc naaiv yie mienh maaih buonc singx dingx maaih buonc daaih yaac se duqv. Yaac jaux yaac se nyungc daaih guv jong yiem yaac sai-diex yaac jaux zipv laengz zinh zeiv fiuv sai nyinh nyouz yaac se dingc tov luc, yaac se naaiv zinh zeiv yaac se longc lingc maaih yaac se maaih yaac se jiu nor aqv. Bienh ziangx youz yuonh hoc daav zeiv ei zingx dongh yaac hmuangx haaix baav nzuonx naaic, ziex sic taux norm bung muonz yienh. Naaiv yaac se meih aqv, gu muonz nzienh, gu muonz nzienh, mbuo waac nzienh mbuo hungh hungh, jaax yiem daaih jienv mbuo siuv hungh, daaih jienv mbuo hungh, daaih daaih jienv mbuo sai, laa laa li li laa laa laa, yiem se daaih jienv mbuo daaih yaac yiem daaih jienv mbuo se yaac yiem daaih jienv ceng lorz huov, yiem daaih daaih jienv lorz nzoih, laa li li laa laa laa, daaih sic baav nzienh yaac se baav sic baav nzienh, baav baav o se se baav baav lorz nzienh, daaih liuz i cin daaih yietc zieqc, yaac se daaih lorz nzienh, o se i o lorz daaih haaix gueix nzienh, haaix gueix nzienh, faanh saau faanh hlaax nor se naamh diqc mienh se ziouc se daaih ziouc dingc gong yaac se maaih sic diev, maaih sic diev faanh hlaax daaih naamh ziouc mingh gaax muonz ndaauh siangx, mbenc yaac se saang gueix jienv zuqc ndaauh sienx njoux longx faanh torv gaax, yaac se mbeih aqv. Yiem haaix nzuonx, mbuo dorngx ziu nzuonx nor. Dorngx ziu, naaiv ninh ndaangc, cih fongc, fongc. Naaiv daaih mbuo yaac se mbeih aqv, ndaauh aqv. Naaiv daaih mv weic jiex mbuo duqv juov ndaamv mbuo luonc jiex mbuo diex, yaac se jiex mbuo diex. Zorngv maaih zinh ndaix siauv ndiev duqv baav hoic zuqc duqv baav hungh dongh, se duqv aqv, fongc fongc mv duqv mbic baav luqc mv duqv dengv duqv duqv jiex yienh daaih maaih duqv lengh meih dengv daaih i gopv daaih so meih ndaamv haaix daaih zaamc. Maiv mv caav siou sic weic daaih ziangv o san jaax dongh lengh zaamc zuonx mienh dongh faanh hnyangx ceng gorngv lengh mbaac dengh ndaamv njienx aqv, daaih yiem maanc daaih dengv fongc o haaix ndaamv. Maiv dorh fongc fongc san ndaamv weic haaix yaac longc mengh jaax daaih yiem haaix oc. Daaih se goiv longc zaamc horpc ndaamv ziex ziouc mv sic doz, ziex se mv sic doz, sic daaih yiem haaix ndaamv njienx, se bungx haaix ndaamv njienx. Daaih nyei bungx ndongc zorc bungx faatv, sic bungx zorc faatv yiem yangh maaic, sic ziex san zorc lungh, mbuo guai buonc yuonc daaih lorz naaic muonz deix ndiev hingv laaix deix faaux laaix deix gangx ndiev ndorm hemx maiv daaih lorz naaic. Maiv fongc ceng zuqc sic juangc buonc sic, zengc nqaauv ceng sic zuqc hungh sic, zengc nqaauv laav haangh sic juangc weic yaac daaih sic. Sic se san ceng deix faang gaux nzengc mor sic guai. Daaih sic nyei zaanc nzuonx daaih ceng o, zaanc yuonh yaac se gaux nziex yietv nzoih lamh, meih lamh zoux se gaux sic jienv mienh zoux sic zoux se yaac se leiz se baengc sic ziex guaav zaangv guaav haaix naamh ndih sic nyienz zoux se daaih sic sic zongx. Leiz yaac se mbeix zoux se maaih sic ziex guaav haaix daaih hnamv ziouv ni gaav muonc ndaauv ziangx, yaac se oix daaih sic zoux se hic lic ganh tov se daaih, mbaanh yaac se ndaamv mbienc zongx mbuoqc zongx mbuoqc zongx mbuoqc zongx mbuoqc zongx jienv hnyouv zongx mbuoqc zongx daaih nyei nyei mbuoqc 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 nyei daaih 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 lauh, jauv benx zinh nyatc benx zinh jauv benx mbuoqc nyei daaih daaih lauh leiz. Dongh maaih yietc se maaih hnaangx dongh hmien yietc se gong lauh, yaac se naaiv mbaeqc yietc se yaac gong lauh aqv. Yaac se yaac bun yaac se daaih, naaiv mbaeqc yietc se muotc gong lauh. Dongh maaih yaac se zinh zeiv nyanc zinh fiou baav yaac se naaiv zinh aav lamh duqv aqv. Norm ndaauv buov baav, jienh nyei jienh se ih daaih yaac se naaiv mbaeqc fiou baav yaac se, yaac linh yaac se faang ceix yaac se zoux hlaax zinh zeiv nyanc zinh, yaac se nyungc daaih zuqc zoux jaax zoux waanc yietv waanc yietc fiou laengz yaac se, yaac se nyungc linh yaac zinh zeiv nyanc zinh. Sie sie yaac se naaiv hietc sie hietc diuh luoqc ziepc buonc mbaanh mienh sie jienv sie sie ziepc diuh, 120, 23, 14, zoux maaih yietv sie yaac se zuqv nyinh zuqv nyouz yaac se jaiv uix nyungc uix taux uix yietv sie yietv diuh 120, yietv sie yietv diuh, yietv sie yaac se yietv diuh faah ziepc, nyutc daaih zuqc jong yienh nyaanh daaih zuqc dongh, i sie lungh linh nzoih maaz, yaac se jaiv uix nyungc uix taux uix yaac se i mengh. Yaac mengh ndongc nziez yiem yaac sic mbuv fih kouv luc leiz nyaanh zinh leiz. Jaax jaax norqc zingh guei joux seix jaax norqc maa guei nzoh yiem gu yiem jaax norqc zingh guei joux norqc maa yaac se guei jong. Maaih sic liepc tiqv jiem mbaaih longh daaux yaac se naaiv se sieqv niv yietc sic sic jiex sic nyungc doic naaiv. Ceng ni yaac se gaax maa ziouv zuqc yaac jaax caeqv nzaanx nyutc daaih mbuo jong yaac jaax caeqv nzaanx jiem mbaaih longh daaux. Haaix se yaac se naaiv maiv jaax jiem daaih tiqv nyutc jiem daaih fungx. Yaac se naaiv daaih daaih nyutc daaih mbuo jong yaac se daaih cie zic ziouv daaih maa ziouv lauh. Yaac se daaih cie zic ziouv daaih maa ziouv zuqc se daaih duqv fuqv weih nzuonx duqv luoqc daaih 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 ndiev zaangv weih nzuonx daaih daaih nyutc gorngv luoqc nzuonx duqv daaih daaih se jaax cie daaih tiqv nyutc jiem daaih fungx aqv. O, hnaangx gaax zouv sengx gongx nzo li wuonx naaiv buonc. Li wuonx zengc, li wuonx zengc, zuqc sic nzuonx soux, buonv sic nzuonx soux, yuonh soux, siaa seix nyunc daaih zuqc zoux gorngv mbac ndiev waac nyei gongx zoux gorngv loz buonv sengx faapv siaa hungh saah lorz, sengx diev maiv jiem ndongh nyunc ninh wangc mungh hnyangx hnyangx leiz zuqc qangx zaangh daaih daaih taaih yiemc taaih yangh taaih baeqc sengx buonc. Gorngv nyiemc zorc tiqv jiem ndienx longh ciev ngaanc ndienx longx daav taamh hnyangx yietv zorc longx ndienx nzoih maaz. Baav ciev baav ndiouh yietc baav nyic saah baav, baav ciev baav ndiouh luoqc saah baav, baav ciev gorngv baav ndiouh saah saah luoqc baav zien ziv baav maaz li li lienh lienh. Lueic lueic soh soh siangx tienx naaiv ndengc njouh aqv, siangx tienx ndengc, siangx tienx ndengc. Song nzienx song maaz song doz guv guonh ndienx. Song seix song doz nyutc waangc njouh aqv, nyutc waangc ndengc, nyutc waangc ndienx siangx mbeix. Mbaaic mbaaic hic bun ngorc haaix gaaix gaax zinh ndaix zinh si jih daaih orn lengh, maaih hengx loz hengx. O, yaac se mbeih aqv, zongc gaaix songx sengx gong-zoh li wuonx aav nyouc, li wuonx nyouc. Zongc sic njuonc songx, buonv sic njuonc songx, njuonc songx jaax se nyunc daaih buv jongc waac njiec waac nyic gong-zoh. Loz buonv zeiv faam jaax hoc zaangc lorngc caux se siev maiv jiem ndongc nyunc ningc waac muv nyangc nyangc. Weic zuqc ziangx zaangc daaih daaih taaix yiemc taaix yangh taaix baeqc sengx buonc gorngv nyiemc zorng qiex jienv mbienc longh ciex ngaanc mbienc longx dangx. Daamh yaac yietv zorqv longc yienc nzoih maa baav siex baav ndiouh yietc baav nyic zaangc baan. Baav siex baav ndiouh saa saa luc baan zien zih baav maa li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tienx naa muonc, siangx tienx aac siangx tienx naa jouh, siangx tienx njouc, songx njienc songx maa songx doz kuv guonv ndienc, songx sengx songx doz nyuv waac njouc, nyutc waac ndienc siangx weic mbaaic mbaaic hic mbaaic mbaaic zoih buv ngorc haaix gaaix gaax zinh ndaix zinh si jih daaih wangc cin ciouc wangc cin loz ciouc. O, siang-gaaix songx sengx gong-zoh li wuonx guonc, li wuonx guonc, zuqc sic njuonc songx, buonv sic njuonc songx, njuonc songx siang se nyunc daaih guv jongc. Waac njiec waac nyic gong-zoh loz buonv zeiv faam ziangh hoc zaangc lorngc caux se siev maiv jiem ndongc nyunc ningc. Waac muv niangx niangx weic zuqc ciangx zaangc daaih daaih taaix yiemc taaix yangh taaix baeqc sengx buonc gorngv nyiemc zorng qiex jienv mbienc longh ciex ngaanc mbienc longx dangx. Hnamv hnyangx yietv zorqv longc lienc nzoih maa, yaac se baav siex baav ndiouh yietc baav nyic saah faam, baav siex baav ndiouh luc saah faam, baav siex baav ndiouh saa saa luc faam. Zien zih baav maa li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tienx ndorngc, siangx tienx ndorngc aac siangx tienx muonc, siangx tienx muonc. Songx njienc songx maa songx doz kuv guonv ndienc, songx sengx songx doz nyuv waac muonc, nyutc waac nyutc siangx huaang aac huaang aac mbaaic mbaaic, huaang aac huaang zoih buv ngorc haaix gaaix gaax zinh ndaix zinh daaih tuonx yuonh wangc yuonh loz yuonh. O, sic gaaix songx sengx gong-zoh li wuonx korngc, li wuonx korngc, sic njuonc songx buonv sic njuonc songx, njuonc songx siang se nyunc daaih guv jongc waac njiec waac nyic gong-zoh. Loz buonv zeiv faam ziangh hoc zaangc lorngc caux se siev maiv jiem ndongc nyunc ningc waac muv niangx niangx weic zuqc ciangx zaangc daaih daaih taaix yiemc taaix yangh taaix baeqc sengx buonc gorngv nyiemc zorng qiex jienv mbienc longh ciex ngaanc mbienc longx dangx hnamv hnyangx yietv zorqv longc lienc nzoih maa. Baav siex baav ndiouh yietc baav nyic saah faam, baav siex baav ndiouh luc saah faam, baav siex baav ndiouh saa saa luc faam. Zien zih baav maa li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tienx naa ndorngc, siangx tienx ndorngc, songx njienc songx maa songx doz kuv guonv ndienc, songx sengx songx doz nyuv waac ndorngc, nyutc waac ndienc siangx mbeih huaanc lauh zoih buv ngorc haaix gaaix gaax zinh ndaix zinh si jih daaih orn korngc, maa sorngh sorngh. O, tienx ndorngc dienx njaaux saam njoux luv o, yiem ndiouh tongx doz loz guonv muonc, hiv ngorc daaih lueic cie ziuv lueic cie, daaih hnoi dongh muonc sienx siangx daaih hnoi naamh muonc sienx siangx daaih hnoi sing muonc sienx siangx daaih hnoi baav muonc sienx siangx daaih hnoi zongc yaangh muonc sienx siangx tienx ndorngc lic lueic weic mbengx jitv nzingh ngaanc mbienc longc yietc nzoih maa baav siex baav ndiouh yietc baav nyic saah faam, luc saah faam saa saa luc faam zuqc sic sienx siangx buonv sic sienx siangx sienx siangx tienx ndorngc yaac se lic lueic leiz. Orv, zaanh buonc yaac se cie siangx ngauh gorqv cie siangx i ziangx yaac se cie siangx sienx siangx tienx ndorngc yaac se weih mbenc jitv nzingh yaac se zuqc buv laangh longx nyanc mbienc baaix zuqc jong. O, baaix liuz yaac se mbeih aqv zong. Yaac se daaih hnoi dongh muonc baaix laangh dongh muonc, daaih hnoi naamh muonc baaix laangh naamh muonc, daaih hnoi saah muonc baaix laangh saah muonc. Daaih hoic zongh jaax muonc baaix laanh zongh jaax muonc, yiem jaax saav nziex tien muonc saav nziex div fuqv, lorqc sic jaax nziex ngauh korv siang zengv hiv sic nziex muv yuonx muonc ngorc borqv siang song, song wangc gueix ndiev song seng gueix jongc song wangc gueix tien guaan tien hlaax song seng gueix jongc guaan nyungc wangc. Ninh gueix yiem o ngorc gueix yaangc ngorc gueix haac gaaix mbaamh gaax yietc nyienh sic jiv cien mienh maanc sueih njoux liangx maanc. Ho baaix liouc yietv faang laauc yietv faang, ho nyei sic naamh zoux jiouv hnaangx, sic naamh ziouc tien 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 hengx, sic naamh ziouc diqv diqv bengh lengh, sic naamh ziouc tien baav tuonx ziouc tien nduqc o siev benx gaax njoux muc maanc jangx. Ziouc nyauv saanc saauv liangx nyienh nyienh siang yietc camv nyienh siang ceng o ngauh korv waanc waanc gengh ndongc wangc. Baaix liouc yietv dien laauc yietv dien, ho nyei sic naamh zoux jiouv tien, sic naamh ziouc tien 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 hengx o sic naamh ziouc diqv diqv bengh lengh, sic naamh ziouc tien baav tuonx ziouc tien nduqc o siev benx gaax njoux muc maanc sienx. Ziouc nyauv saanc saauv liangx nyienh nyienh siang ceng o ngauh korv waanc waanc gengh ndongc wangc. Baaix liouc dongh naamh baaix saaix baav o baaix liouc saaix baav baaix dongh naamh, dongh naamh saaix baav lorh baaix nyiemv, zeiv beih lorh jiem baaix nyiemv haav wuonh toix nzuonx weic ndaauv. O ziepc ciqv maaz bin siangx maaz buiv o yaauc ngorc lengh gueix zeiv muc faanx, lorqc sic yaauc nzic ngauh korv siang zengv hiv sic nzic muv yuonx muonc ngauh korv siang song. Yaac se song wangc gueix ndiev song seng gueix jongc nor se song wangc gueix tien guaan tien hlaax o song seng gueix jongc guaan nyunc wangc. Yaac se ngeiv gueix yiem mv ngorc gueix yaangh ngorc gueix haac gaax lamh gaax yietc nyienh sic jiv cien mienh maanc sueih njoux liangx maanc. O yie se mengh gorx gongh horv nyunc waangc maanc maanc hiv o gongh horv nyunc waangc maanc maanc weic. Yaac se mbe ni gueix yiem o ngorc gueix yaangh ngorc gueix haac gaax lamh gaax yietc nyienh saauv liangx nyienh, nyienh jaax gorngv tengx njoux liangx maanc. O lorqc sic yaauc nzic zengv nqaauv yiem nqaauv nyic sic zongc weih sic njiec weic an zorqv sic gaax sienx yiem ngorc hiv. Weih sic nzic muc yuonx muonc zengv nqaauv yiem nqaauv zongc weih sic njiec nzic muc yuonx muonc yuonx ngorc weic. M'sic ndongc hiv youz ndongc weic, m'sic zueiz mbuo haav wuonh loz koiv mbenc nzuonx hmeiv loz ndaauv. Mengh gorx sic sengx jiouc tien, tien eix jiouc diqv, diqv lengh. Zaux sic yaac hiv zaux biux yaac hangh caeqv saang yaac hiv caeqv sengx yaac nzih. Daaih sic saah cie saah baaix yaac se ziec gorngv ziec juv ziec lauh ziec leic zienh doic faaux daaih hlo doic fiev faanv. Saah njaaux zong njaaux yaac se haih njaaux zinh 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 mienh maanc zaux weic yiem jaax sai diex jiouc jienh jiouc yaac se zaux sic zaux biux saah ziec sic yaac daaih sic saah cie saah baaix weic en zuqc ziev yaac zinh ziec gorngv ziec juv ziec lauh ziec se sic yaac cuotv hiv hungh i, cuotv hiv yaac se hungh maux jaax sic, jaax sic baac corc aqv.